pita ga šta je jeb. Što da se ne zalete? Da se ne zalete u jarko. Ne nastupio, nije ovo. Ajde zabije. Čekaj. Evo, odi. Sada se samo greda. Ajde zgobio. Davora, što nam Pazi. Dobro, pa nismo mi atrakcija, ljudi su tamo, Ajmo mi ča. Evo mi novi stup. Nemoj, da se ne zalete u stup. Da se ne zalete u stup, nemoj. Ja ne znam, ali ovaj ekran je počeo bljediti, jebi ga. Pogledaj mu, ali nije, to je voda. Leća mu je. Da, voda, puna je leća. Hoćemo mi tih 3 kruga ili nećemo? Pa neću, umoran sam. A ovo je bilo loše, jako loše. Propela, hoćeš ti iznenaditi ili nećeš? A? Gazi ga sad. Sad ću ti sve vratiti. Ako su mi mokri dokumenti... Imaš? Propela, hoćeš ti iznenaditi ili nećeš? Zato. 3 kruga, nema, a? Si ti umoran? 3 kruga i kontra. A? Idem probat skakat, odi sa strane nekako. Čekaj da se namjestimo, ej! Odi tu sa boka, odi brzo. Ne, ići skakati probat, ajde. Urajte skakat, odi. Moraš skosati Ivan iza. Moramo skosati. Mogu ja prozvoziti u kodu? To ni pred ljudima blamiraju. To je trebalo probat prvo. A jevi, ovo je prvi put, šta? Ovo je proba. Već kako su se barke tamo poredale, niko više neće u gužbu. Čuj i sad siliti da to zaleti. Sad kad Ivan uvati kad se prevrnu. Ja sam mokar. Ja sam isto mokar, čekaj, meni počelo biti sad hladno. Pa nije hladno. Da ću ja uzeti ovaj sidu ovdje, pa ću ih izdaliti. Pomoć od gasom, hladno je. Evo. Pauza.
ja ga vodim da bude ovo. Sjedi ovako iza. Ne volim, zato nemam ja tu. Volova malo. Ha? Kod volova malo. Evo, ćemo mi skakat. Ti se samo udrži, skakat ćemo. Ja sam nikad volim da bude. Čekaj se na mjestu. To je to, vidiš? Da. Ali kratko mu je. Još da vježbati jedno 10-ak dana. Teško je to jedno. A mora i vježbati, ne može se to bez vježbati. Dobro je, pa vani se skroz. Skroz se vani, mani. A ne mogu ja uvatit njih tako kući, ja moram njega sa strane vatiti. Tako, to. Pa da, padne on, ne može se. Ne može se on držati, to bi Ivan trebao se držati. Da, ne može. Ajde, vrti se Ivan, ajde, si ti umoran, a? Ja, kako znao sam da neće niko probati. Ejde, lagani. Bez 3 kruga ste papci, ej! Loša leše. Nemoj strati zavičeva. Ovo je lijepo izgleda.